El P-3 Orión es uno de los aviones de patrulla marítima que usa el Ejército del Aire Español. Actualmente tienen servicio 3 de estas aeronaves modelo P-3M ubicadas en el ala 11 de Morón de la Frontera, en Sevilla. Pese a encontrarse muy cerca del final de su vida operativa, no existe un programa para sustituirlos, por lo que la Fuerza Aérea ha puesto en marcha un contrato para el mantenimiento de una de las aeronaves. El importe es de 1,4 millones de euros, a los que hay que sumar 140.000 euros más para posibles modificaciones y 1,4 millones más para la posible revisión de una segunda aeronave. Fue desarrollado a finales de 1950 por la empresa estadounidense Lockheed y entró en servicio en España en 1973. Las misiones de patrulla marítima que las aeronaves españolas realizan son el control y vigilancia de las costas y aguas jurisdiccionales españolas, inteligencia, identificación de buques, lucha antisubmarina y antisuperficie, protección de la pesca, guerra al narcotráfico e inmigración ilegal, así como acciones de búsqueda y salvamento. Posee cámaras electro-ópticas infrarrojas de largo alcance y un radar de imágenes que le permiten monitorear la actividad desde una distancia cómoda. Además, pueden permanecer en el aire durante periodos de tiempo muy largos y permite el reconocimiento a muy alta y baja altitud. Veamos sus características técnicas. Mide 38,8 metros de largo, 30 metros de envergadura y 10,2 metros de alto. Su peso es de 34.650 kilos. Alcanza una velocidad máxima de 750 km por hora y tiene una autonomía de 5.550 km. Su techo de vuelo es de 8.625 metros y no está preparado para el reabastecimiento en vuelo. Posee 4 motores Allison T-56A14. En cuanto a su armamento, puede llevar torpedos, cohetes aire-superficie, minas y bombetas. Estas aeronaves del Ejército del Aire Español han ayudado a luchar contra la piratería en Somalia. Actualmente una de ellas se encuentra desplegada en Djibouti en el marco de la Operación Atalanta de la Unión Europea para ayudar a combatir la piratería.